Thayna mamangagi matam amada khun amada mapangan yamna kanbi hanubi ani leirami. Hanubi ani adugi mamingdi asangbi aduga amana amubi haina kaurami. Asangbiga amubiga do mahaisu hairami. Asangbidu mana wangningni makai wangma ngamlami. Nembasu nema ngamlami. Aduga amubi nungsitagi henna yangna chenma ngamlami. Asangbiga amubiga yanaramdi. Kul aduda lairiba misingna hanubi ani adubu yamna kinarami. Hanubi ani adu yumsu thangnarami. Makoy animag yum palamde. Amubidu kaithena laklami. Amubi lakpa ubada mising adu amubibu kina yengnarami. Amubidu ngayon phamda changaktuna ngayenglammi. Amubina asumna hairami. Nga nena asiba ngakta he yoladana. Asiba nga di hautine. Yuange hairagana ne ahingba yolo. Sige ahingba nga se hoina hekta lauragi. Ngayon bi aduna. Ine, nga adugi maman lupa kun kakpiramo. Aigi sendongga yaudrabani. Amubi ngayon bi aduda sulap taw na yengduna hairai. Nang kaithil anauba phambra. Aina pot laubada se lawa yade haibase. Nang hana khangdabra. Ine, kainoda. Aina ngayolibase. Nga ase lena larokpa nati. Mingonagi sendong kharada oirabasu phanglabadi haiduna sen piduna. Lairagane kaithil asida yolibani. Ine na nga ase lena laurabadi aingonda hina mangdro. Adudi nang naharibase sen pidrabadi nga ase piradoi haribra. Ngayon bi aduna wangangi haina tawbaga thangnabada ngayoliba nupi aduna ngayon bi aduda asumna hairami. Memchaubi nga do pikro. Inedagi bu karigi selno. Amubidu noklaga. Aduni. Nang na khara gyan tanaba hayo. Ay thengi. Nga ase puragi ko. Asi hairaga nga do puraga chatki. Iche karigino. Iche na nga do bu pikro haina hairibadi. Ibema, haujiki ahal nupi ado araiba nupi natene. Mapangan kankraba. Laibak asigi ningthona phawba kiriba ahani. Mamingna amubi kaubani. Maga manaba asangbi kaubi amasu lay. Masune mapangan yamna kali. Makoy anina laibak ase panduna lairabani. Nang nangado piramdrabadi nang kaithela sidane popham phamba ngamloidoribani. Asumna popham phamising adu amubiga asangbigi maramda wari sanarami. Asangbidu tumduna lairami manaton aduda nga thongmagi manam namlaklami. Henjang manam aduna asangbigi manatonda hek yaurakpaga asangbi mikap khangthok thoi. Asangbi manatonu thangatuna susut namduna. Enjang manam asidi onthona nuksikhreda. Karomdagino manam asidi. Asi haiduna asangbidu enjang manam adu karaidagi laklibano haiduna yinglami. Amubigi yumdagi oirami asangbina khali. Enjang manam asidi amubi hoidagi lakpanidana. Aidi enjang ase matau karamna chagani. Asangbidu amubina thongliba ensang adu matau karamna chasigi haiduna khalami. Amubisu chak thongma loirami. Haukranida ensang asidi. Kanade turenagi ising hana soklukhigi. Aduga chak chanaba. Asi haduna amubidu turenda ising sokpa chatki. Asangbidu amubina ising sokpa chatkibadu ubada. Mana ising sokpa chatkringai sida. Makoigi imunda changduna nga thongbase. Loina chathokluragi. Asi haduna asangbidu amubigi mayumda laklami. Amubigi mayumdu solonduna leirami. Asangbidu masadu pictro piksalaga thonggi ahobadagi changlami. Aduga amubina thongliba ensang adubu loina sathoklami. Amubi ensang asidi onthongna hawkhreda. Tumbu tumninge. Amubi phamungda kakhatuna ngahakta tumlagi. Asangbidu amubigi phamungda kakhatuna tumlami. Amubisu turendagi ising sokluraga mayumda karaklami. Amubidu chak chage haiduna chakhumda changai. Amubidu chaphu makhum adu hangdoktuna yenglubada chaphu aduda chak amata yauramdri. Amubidu yamna ngakna. Karino chaphu sidi chak amata yaudrena sidi. Amubidu uyana makhum amu hangdoi uyan adusu ensang amata yauramdri. Madu ubada amubi adu sawbana mai haurami. Chaksu ensangsu
amata yaramdraba. Amubi chakhum na changduna cha insang loin sathoklamlaba. Matik leiba kanano. Amubi egi saksangda cha insang sathoklamliba se. Ai cha injang sathomi ba mi do ai nilimna tharoi. Amubi adumna khanduna leiringai magi tumpham kadagi nakopagi makhol ama amubi na tarami. Amubi du magi tumpham kada laklami. Kangkhal do haidoktuna yinglubada asangbi na nungaina tumduna leiribadu amubi na urami. Madu ubada amubi du mai hauna saurami. Ai cha gen sang leiramdriba se mana saba sudina oiramgani. Mi cha insang huralaga charaga kayada nungaina tumlibani yenguni mase. Amubi sauna Hai, asangbi haibi. Migi cha insang huralaga chabi. Na thibo nu chaninglaga na yumda thonglaga chabi yadra ha. Asangbi du mikap thorai. Asangbi du hakangwa chanduna asumna hairai. Amubi, nangi phamung sidi tumbabu onthongna nungai khreda. Cha puk thana charaga tumba sidi khunungai maniko. Amubi sauna Hai, huranbi. Nangase ai kanano khangdabra. Asangbi noktuna Haujikti Nangondagi aini hena kali haibase nang nasana yaraba natro. Nangondagi aini hena kanbagini. Nangi cha insang aini huranduna charibase. Amubidu asangbi wadu taraga sawana mai haurami. Manakta layramba ising pik thana yauba korphu anidu makhun nama na pairaga. Asangbi tam na langlai. Asangbi Uchigumna pitru piklami korphu anidu phaklang da thaduna phaklang adu su kairami korphu anidu su koplami imung adu su loktak sari isingna asangbidu imung dagi chenthokirami amubidu asangbi butanarai asangbidu thiba phangkhiri nupa ama su sangari da phau haplaga laklami amubina sangari adu thangatlami sangari thangatpaduda sangari thoriba nupa du su yauna thangatlami Nupa du pakhatna Ini amubi kariya tawribasibo aibu sanapol oine khalurabo Amubina sangari adubu thangatpadu ubada mayam adu ngakna amubidi yengnarami Amubi sangari du makhada muk thamlami nupa du pakhatpa khara pharami Amubina asumna hairami Ai kayam kali haiba haujiti nakhoisu uridana Malay masida aingondagi hena kanma mi laite haibase nakhoine khangu Asangbi du marum amadagi tholai asangbi na amubida yengduna asumna hairami Nangna thangatliba sangari asidi aine khutna mana thangat pangami Asi haiduna sangari du asangbi na makhunna mana irailana thangatlami Sangari thoroliba nupa adudi wanthakri Mayam adudi maya umsimba kawba makai asangbida yengnarami Mayam aduna asangbida yengkhibaduda amubidu yamna sauninglami Amubi yamna sauna manakta hauriba chauraba sana khongnang pambi adu mara yauna phuklami madu ubada miyam adu amubida muloni yinglami amubiga asangbiga do kanba tanari tanja aduda laibak adugi ningthaugi lanmi khara laklami lanmi amana asangbiga amubiga da yengduna asumna hairai nakoi anigi kanba tanabagi chayeng ado amukta lepko iningthauna hayeng ase konungda Naha ahal khaidana lamjen chenbagi changing ama pangthokadori. Changing asida mai pawa misak aduda yum phajaba amaga lau sanga mangaga pigani haini ningthongna hairai. Lanmi singi wadu tabada asangbiga amubigadi yamna haraurami amubina hairami. Hayengi changing asida aina mai paktuna malem asida khwaidagi akana misak ado aini haibado miyamangna soidana utkani. Asangbina noktuna Hayengi changing asidi aini soidana mai pakani aingondagi hena kanba malem asida leite aidi aini he wangning mi makai wangba ngami aduga nemningliba makai su nemba ngami asangbiga amubiga do masa thagat charami ningthawi changing du tabada somda nupa kharana asumna makhoi masin wari sanarami ini asangbiga ini amubiga laibak asida leiramdrabadi hayengi changing ase aini soidana mai paktuna ningthongna piba mana matum pumba aini loina phangjagadabani masigi hanubi ani se leidana aina mai pakpa ngamlaroi nupa amana amu ahal oijare haibagi wani mapangandi
Fazana kaliko madugi Hanubi anido. Ngarang phau purakpa san garido. Phauga purap hekta thangatki haiwani. Aikhoi nupa kunna phauba san garido thangatpa ngamloi. Mapangan kanbagini. Leibaki ningthongna phauba makoi anibu kiribase. Hayeng chayeng asisu makoi anigi manungdagi amana sudina mai pakani. Hanubi anido hanadi yamna luna tinarami hai. Nupa munnabadagi khanakhiba oira male. Aina tabadadi makoi anidagi henna mapangan kanbi Hanubi ma leiri haina sutai. Hanubi ani si phauba khangamdri kansida makoi anidagi henna kanbi Hanubi aduga laklabadi leibak asida aikhoi leiba ngamlaroi. Ining thausu Hanubi ani ase leibak asidagi ko tanhokhigidi haidi. Ining thauna Hanubi ani ase tanthoktribase maram leibagini. Hanubi ani si leibagini. Aikhoigi leibak asida atopa leibakna lan tarokpa ngamdribase. Hanubi ani ase leiramdrabadi nahana lan taraklamani. Adubudi chumi. Makoi anina leibak asida tauningba tauduna leiri. Pot leirasu sel pidi. Makoi anina mi puninglabasu maram leitrabasu pui. Aidi makoi anigi mamanglanduna chatpa phauba hekirabani. Asumna nupasing adu wari sanarami. Numit adu haukhiduna mathangi numitni. Leibak adugi miyam pumba konumna loina tilami. Asangbiga amubigagi kumhai yengnaba laknarami. Ningthausu maharanigi loinaduna kumhai adubu yengma laklami. Ningthauna lamjan adubu haunaba hairami. Makoi mayam adu lamjan chenba haunaba paring leplami. Lanbi amana chenba yabagi ayaba pirami. Makoi na chengi hek taubaga makoi mayam adugi manungdagi ahan nupa amana nungsitagi hena yangna chenduna mahakna makok tarami. Madu ubada mayam adu yamna ngaknarami. Amubiga asangbiga su yamna ngaklami. Amubiga asangbiga na. Aikhoi anidagi hena kanma kanano. Asangbi masado pakhat na. Aina chingnari misak ase soidana oigani. Kanano? Ayingbi soidana oiramgani. Madi aikhoi anidagi hena kanbani. Ayingbigi ming tabada amubidu yamna pakhatlami. Makoina chingnaribadu achumbani. Lamjan adubu thoiriba ahan nupi adu ayingbini. Ayingbidu ubada mayam adu asumna hainarami. Amubiga asangbiga khangma ngamdringai kalasida amamu lawsilakadorabra. Leibak ase karinomna tawdori. Atopa leibakta yum honghorasira khangdi. Ningthauna haikhibagi matung inna ayingbini lamjan adu thoirabanina yum phajaba ama pirami. Lausanga mga amaga pirami. Ayingbidi amubiga asangbiga manaramdi yamna pharami. Sausu sawgalamdi. Amubiga asangbigadi yamna sawgalami. Makoi anina leibak aduda tauning matawrami. Haujikti ayingbi laklabanina makoi anina tauning ba tawba yararoi haiba khanglami. Amubiga asangbigadu ayingbigi manakta changagtuna. Nangdi nahan makai mangluraga. Leibak asida amu karigi laklibano. Ayingbi nogtuna. Leibak ase aigi leibakni. Ngasidagi aisu leibak asida leiradabani. Ayingbigi wadu tabada amubiga asangbigadu yamna ngaklami pakhatpasu phaurami. Ayingbi ningthauna piba yum aduda leirami. Ayingbi migi matengsu yamna panglami. Nupa amana ayingbigi manakta laktuna ayingbida asumna hairami. Ini ayingbi aigi sangarido leikhona puthaduna leihori amukta chingkhatpiu. Ayingbisu nupa aduga laklami. Ayingbini yamna laina sangari adubu leikhom adudagi chingkhatlami. Nupa aduna ayingbida sel khara pirami. Karigi sel no? Inena aigi mateng pangmibagi aini ineda aigi araiba sen khara pizabani. Selase lawsimbiyu ini. Seldo nang adum thamjilu. Inena leitraba kandane ini soidana hairaki. Ayingbidu sen pirabasu law haiba yaramdi. Kun adugi misingna ayingbibu yamna nuksirami. Ningthausu ayingbigi nakta nungtigi laktuna wari sarami. Madu ubada amubiga asangbigadi yamna sauninglami. Amubiga asangbigadu lona wa khanarami. Amubina haujiti ibani khanaduna leibagi matam natri. Ibani punsinduna ayingbise leibak asidagi tanthokhinaba tawsi. Ayingbina leibak asida hek leiriba makai. Aikhona leibak asidane tauningma tawba yararoi. Asangbina mataw karamna ayingbibu leibak asidagi tanthokani. Ayingbidi
leibak asigi ningthꯧnasu chali. Numit khudingi ayingbigi yumda ningthau laidana. Ibanina tanja yengduna ningthau adu pharasi. Aduga ayingbidi tainarasi. Adu oirabadi ayingbise leibak asidagi tanthokhrani. Asumna asangbiga amubiga du wa khanarami. Asangbiga amubiga na ningthau phaduna mafam amada thamlami. Konungda ningthau mangkhri haiduna irang langlammi. Amubiga asangbiga su ayingbigi manakta laklammi. Asangbina ayingbi nang mafam ase thadokduna chatkro. Nang lakpadagi aikhoy anibu mini kinaramase hantharai. Amubina asengmani asangbina haribase nang ama laibadagi kanamtana aikhoybu kidri. Ayingbidu amubiga asangbiga da yengduna asumna hairai. Leibak ase aigisu leibakni. Aidi kaidawbagi leibak ase thadokduna chatkadoriba. Nangna haibasinadi nang leibak ase thadokduna chatloi haibanine. Kayam kunya leibak asida leiba ngambagi haibado yengba taredana. Tanja aduda ningthaugi lanmi khara laklammi. Lanmising aduna makhoi ahumda asumna hairammi. Nakhoi khanabado amukta lepkho. Ngarangdagi iningthau ado mafam khangdana mangkhri. Aikhoina thirabasu phangdre. Ayingbi pakhatna kari haiba lani. Iningthau mafam khangdana mangkhri haiba. Amubina iningthauna nungtigi ayingbi manakta lakpani. Iningthauna mafam khangdana mangribase ayingbigi khut yaramgani. Asangbina amubina haribase achumbani. Ayingbina khujin thaurang sinba sodana oiramgani. Lanmising adusu ayingbida jingnana yenglammi. Ayingbina nate iningthau mangkhibaga aigi mari lenade. Chummi iningthau aigi nakta toina lai. Adubu iningthau matau karamna mangkhibano haibadi ai tasena khangde. Lanmi amana hairai. Iningthauna mangkhibasida nangi khujin tharang yaudrabadi hapta asigi manungda iningthau phangnaba thigadabani. Karigumba thiba phangdrabadi nahabu kaisum sangna thamgani. Lanmi adugi wadu tabada amubiga asangbiga du mamon noknammi. Ayingbisu khangibani. Ningthauna pham khangdana mangkhribasi makhoi ani khujin tharangni haiba. Ayingbina makhoi ani balona senarami. Nongmadi amubiga asangbiga na ningthauna chaba yaba khara puduna ningthau phadun thamliba surung aduda laklammi. Ningthaugi mamit ani dubu punsinuna thamlammi. Maramdi ningthauna amubiga asangbigagi masakpo khangdanaba haiduna makhoina puraklibadu ningthauda chanaba hairammi. Aibu pharibasibu karigino aibu thado. Amubina he ningthau aikhoi nangonda karisu tawri. Matam kharadim phamasida leiba tare. Nakhoige pamado hayu. Nakhoige pamado ai pigi aibu thado. Adumna hainaduna leiringai makhoina leiriba surung aduda ayingbidu ningthaugi lanmi kharaga changa ami. Amubiga asangbiga do makhoi mamangda ayingbina leplambadu ubada yamna pakhatlami. Lanmi amana changsinduna ningthaubu pulibadubu thadoklammi. Ningthausu haujikti khangli. Mabu pharibadu amubiga asangbigani haiba. Asengmadu khanglabada ningthau yamna saurammi. Amubiga asangbigabu kaisum sangda thamnaba hairammi. Lanmi singna amubiga asangbigabu kaisum sangda thamlammi. Numitugi numidangda amubiga asangbigasu kaisum sangda thugaduna chenkhirammi. Lanmi amana yamna pakhatna ningthaugi manata laktuna asumna hairammi. Iningthau amubiga asangbigado kaisum sang thugaduna chenkhre. Kari haiba kaisum sang thugaduna chenkhre haiba. Nakhoi khara chatuna phangnaba thiruchu chalo. Asi haiduna lanmi singadu amubiga asangbigabu thirammi. Adubu phangma kauba leiramdi. Ayingbisu mafam khangdana mangkhirami. Ningthaudu matha yamna sarammi. Ningthaudu phamnaibasinga wa khanarami. Ningthausu phamnaibasing aduda yengduna asumna hairammi. Amubiga asangbigasu kaisum sang thugaiduna mafam khangdana mangkhre. Ayingbisu mafam khangdana mangkhre. Hauji aikhoi kari tawbani. Makhoi leibagi aikhoigi leibak asida lan tawba ngamdribani. Makhoi leite tabada atopa ningthausingna aikhoigi leibak asida lan tarakadoribani. Ningthauda adumna hek haibaga lanmi ama yamna phingna ningthaugi manakta changai. Lanmi aduna ningthauda asumna hairammi. Iningthau thangnaba leibaki ningthau khage mana aikhoigi leibak asida lan tarakle. Pau du tabada
Leibak Prajagi miyam adu yamna pakhatlami. Ningthawna Senapatida yengduna asumna hairami. Senapati, haujimak langi sem sab hauro. Phagani ningthaw, nanai sem sajaruragi. Asumna ningthaw yauna yeknaba ningthawga lanthengnanaba sem saba pumba loirami. Ningthaw khage mana konung tamna lakpada ayingbina makhogi lambidu thatlami. Ningthaw khage mana ayingbida yengduna, Hey Hanubi, na thwai thaningdrabadi mafam ase thadoktuna chakhrusal nupidi hatningdi. Ningthawgi wadu tabada ayingbidu nuksitagi hena yangne sensilaktuna ningthaw khagembagi sagonga pulap paiduna laktana langi. Madu ubada ningthaw khagembagi laimmising adu mathwai hingnaba chenkhirami. Ningthaw khagembadu ayingbibu yamna kina yengduna hairei. Aibu karisu tawbigano. Leibak asida karigidamakta lantaраklibano hayo. Ay haizagi. Amubiga asangbigana aigi leibak ado mathak makha ole. Aigi leibak praja pumnamag khamthaina wari. Amubiga asangbiga hauji karaida lay. Makhoi animag aigi leibakta lay. Adudi haujimak makhoi ani leirem pham aduda aibu haujimak puduna chalo. Asi haduna ningthaw khage mana ayingbibu amubiga asangbina leiriba mafam aduda purami. Amubiga asangbiga do chaning machaduna nungaina leirami. Chak thongma nupa ama changai. Ine, aibu kaubibabu kari leirabagi. Chak loirabra, chak loirabadine, aikhoi chak charagi, chak lami. Loirine, thangdo charaklagi. Nupa aduna amubiga asangbiga chak chanaba haiduna thiduna thangdo rakle. Amubiga asangbiga do chak chaba haurami. Chak to amu huppaga asangbidu yamna sauna chak thongma nupa adugi manakta sangsinduna chak thongma nupa adugi mangaktu payuna thangatlami. Nangne khudi pizariba insang ase ngarangi insang la natragana aikhoi salaga pizaba natra aikhoibu adu usittaba nang nathwai mangera. Nupa du yam wana hairei. Aibum ta kanbiyo. Ai nongna thongjaraklagi. Asangbi nupa adubu leimaida pup thadarami. Tanja aduda ningthaw khage mana ayingbibu puduna laklami. Ayingbi ubada amubiga asangbiga du pakhatlami. Nang mafam asida kari tawba laklibano? Nang naikhoi senariba si kari maramgino? Nakhoi anina mara leitraba leibak asigi praja miyamda awaba piribado karigino? Aikhoigi leibak tahalasi. Aikhoigi leibak tahanduna aikhoi anibo amu kaisum sangda thamge haribra. Nakhoi anida yauriba matik mayaido afaba thabakta sijinno. Fattaba thabakta sijinarabadi matik mayai pumba hantharakani. Isorna nakhoi anida matik mayai pibiramlibado afaba thabak khara tawnabagidamakta piribani. Nakhoi anina miyoi kayabu awaba pikre. Haujiti nakhoi ani wakhal taro. Migi phatanaba tawraga karisu kanaba phangloi. Asi haramlaga ayingbidu mafam adudagi chatkirami. Ngasidi amubiga asangbiga do wakhal lakpagumna tawrami. Amubina asangbida asangbi ayingbina hariba pumba loina chumi. Aikhoi anina pangan kali haiduna migi phattaba kaya ma tawruba miyoi kayabu aikhoina awaba pikhi. Mina aikhoi anibu nungsidribase aikhoi anina tawruba phatraba thabaksing adunani. Aduna aikhoi ani su ngasidagidi ayingbigi mataw tamlasi. Amubi nangna haribado yamna chumi. Aikhoigi leibakta handuna aikhoina tawkhiba phattabasing ado ining thawda ngakpiyu lanjare haina hairurasi. Asi haiduna makhoi anidu makhoigi leibakta laklami. Makhoi anina makhoigi leibak aduda yorakpadadi hinjabi singna makhoigi leibak aduda lantaraklami. Leibak adugi yum kaya mamay tharami mi kaya masu hatlami. Ayingbidu yamlaba hinjabi sing aduga lamba tawrami. Amubi ayingbise matomta hinjabi sing asiga lamba tawduna leiri. Aikhoi anisu ayingbi manata changduna magi mating panglurasi. Phatraba hinjabi sing asidagi leibak praja miyamu kalasi. Asi haiduna amubiga asangbiga dusu ayingbigi manakta changaktuna hinjabi sing adugo hatlami. Makhoi ahumna yamlaba hinjabi sing aduga lamba tawrami. Makhoi ahumna hinjabi sing aduga lan thengnabadu leibak praja miyamna yenglami. Hinjabi amana amubigi manakta
ꯌꯨꯡꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯥꯏ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ, "ꯍꯦ, ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯟꯁꯣꯛꯅꯁꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯥꯗꯤ ꯊꯨꯗꯦꯛꯅꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯦ, ꯃꯈꯨꯠꯁꯤ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯦꯗꯃꯁꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯛꯄꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗ ꯀꯛꯐꯩ ꯅꯞꯄꯗꯧꯅ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯀꯛꯐꯩꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ꯫ "ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯛꯐꯩ ꯀꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯦ ꯇꯤꯜꯂꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯞꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝꯁꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒ ꯑꯏꯪꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫